¡Qué buen desquite! El vos, Prosilapio. Ayer andaba bien pedo, maje. Y estabas hablando dormido. Daba de hablar dormido, cabrón. Quedabas negro, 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 cabrón. De veras, Paul. Pero fíjate que después me desperté, fíjate. Sí, sin paga me desperté y después te escuché a vos hablar dormido. Ya va, vos, mae, ¿qué decía vos? Mío, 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 quedabas.